Coucou tout le monde, on se retrouve pour une nouvelle vidéo. Donc aujourd'hui on va faire une vidéo slime. Comme vous avez pu voir dans notre trick, c'est sans colle, ni borax, ni je sais plus quoi. Et donc voilà, donc nous avons besoin de farine, voilà, de shampoing ou de savon, enfin, ou de liquide vaisselle. Moi j'ai pris du shampoing, d'un récipient et d'un petit truc pour mélanger. Donc j'ai pris ça. Voilà. Et voilà, donc aussi pourquoi je ne fais pas des vidéos longues, parce que je n'ai pas beaucoup de place sur mon téléphone. Il faut que je fasse un truc pour qu'il y ait plus de place. Donc voilà, donc je vais prendre de la farine. Attendez, vous n'allez pas le voir, c'est normal. Voilà, que vous voyez dans le récipient. Je suis mis sur la récipient. Bon, c'est pas grave, c'est qu'une main après tout. Donc désolée si je suis basse, parce qu'en fait mes chaises elles sont trop hautes, donc je me suis mise sur un tabouret. Super. Donc c'est de la farine quoi, j'ai pas besoin de vous montrer. C'est de la farine. Voilà, puis vous aurez rajouté le shampoing. Normalement c'est l'inverse, non? Ouais, normalement c'est l'inverse, mais c'est pas grave. Donc le mien il est transparent, je crois, un peu transparent blanc. Merde, j'arrête pas d'appuyer dessus. Désolée pour le gros. Hein. Ensuite, vous mélangez. Donc, déjà une petite pâte comme ça. Enfin, vous voyez un peu là, mais c'est de la farine déjà. Donc j'enlève un peu. Voilà, vous mélangez, vous mélangez. 100 ans plus tard, vous mélangez toujours. Voilà. Normalement, c'est l'inverse. En fait, je me suis trompée. C'est pas grave. Vous enlevez un peu ce que vous avez sur la cuillère, puis vous continuez de mélanger. Parce que sinon, il n'y a jamais le milieu qui se mélange. C'est nul. Après, c'est hyper collant. C'est genre, ça reste dans la cuillère. Attendez. Ouais, du coup, je vais prendre ça. C'est une fourchette. Voilà. Vous continuez de mélanger, toujours. Vous mélangez encore. Voilà, donc moi, ça fait ça. Oui, ça fait une pâte. Hein. Donc, je vous retrouve juste après quand j'ai fini de mélanger. Donc, voilà, après plusieurs fois où j'ai dû mélanger, j'ai dû aussi en rajouter. Voilà ce que ça fait. À une pâte. Et si elle colle, n'hésitez pas à rajouter de la farine. Et si elle est trop dure, rajoutez du shampoing ou ce que vous avez fait. Voilà. Et ça fait une pâte comme ça que vous pouvez mettre du colorant. Mais moi j'en mets jamais parce que je trouve que ça sert à rien. Et du colorant. Donc voilà, c'est déjà la fin de cette vidéo. Je vous dis à la prochaine. N'hésitez pas à liker, commenter, partager. Et surtout, abonnez-vous. Bye bye. Et